Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no nej tig los koom rau Paj Laim Vaj channel. Hnub no coj tau ib txoj dab neeg los yog sab sij huam tuaj rau ntawm no. Thov caw nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg txhua leej txhua tus los nrog kuv koom txoj dab neeg ntawm no. Txoj dab neeg ntawm no muab tuaj ntawm ib tug viv ncaus muab tuaj, tus viv ncaus no hais tias kuv lub npe hu ua Ntxawm. Thaum peb nyob rau hauv lub zos Vib Nais uas yog nyob rau hauv Thaib teb ntawd, thaum lub caij nyoog no ces kuv hnub nyoog tej zaum muaj li ntawm 10 xyoo tej ntawd xwb na, los yog 11 xyoos tej ntawd xwb. Kuv niam thiab kuv txiv peb, peb kuj tsis yog ib ce tsev neeg uas peb kuj txom nyem. Nyob rau hauv lub zos Vib Nais ntawd ces kuv niam txawm yug tau ib co nas uas yog nas ntxhw coob coob tag zog. Rau qhov lub caij nyoog no nyob rau hauv lub teb chaws Thaib los yog hauv lub zos Vib Nais no ces koj yug cov nas ntxhw no ces peb kuj coj mus muag tau nyiaj na. Ces thaum lub caij nyoog no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tu tau ib co nas ntxhw no, ces kuv niam kuj hais rau kuv hais tias kom kuv ev li 10 tus nas ntxhw ntawd coj pem muag rau tom xoom plaub loj mus rau tom xoom cuaj. Thaum lub caij nyoog no ces kuv thiaj li hais tias mus los mus, ces kuv thiaj li, kuv niam txawm muab lub kawm rau kuv, ces kuv niam txawm ntes tau 10 tus nas ntxhw rau hauv kuv lub kawm. Ces kuv niam kuj hais rau kuv hais tias kuj muaj ib tug niam tais hu ua niam tais Dawb nyob rau tom xoom cuaj, nws yuav tsib tug nas ntxhw kom kuv ev mus rau tus niam tais ntawd. Rau qhov tus niam tais ntawd ces twb muaj ib zaug kuv niam twb coj kuv mus ces kuv twb pom nws qab nws lub tsev lawm na. Ces thaum no ces kuv thiaj li hais tias ua li los ua li, thaum no lub caij nyoog no ces nyob rau sab tim Thaib, teb chaws Thaib ntawd mas yus kuj txom nyem thiab yus kuj ntshaw nyiaj kawg. Ces thaum lub caij nyoog no ces yog yus ev nas mus rau lawv thiab mus muag ub muag no es lawv mus tau nyiaj ces yus yeej tsis tshua nco qab ntshai dab tsi li thiab. Ces kuv niam kuj muab tau 10 tus nas rau kuv ev coj mus muag na. Ces thaum lub caij nyoog no ces kuv thiaj li ev 10 tus nas ntxhw ntawd coj mus muag. Ho kuv niam ces kuv niam ua tab laj ces kuv niam kuj tsis khoom, ces kuv niam thiaj kom kuv ev 10 tus nas ntxhw no ev tsib tug mus rau niam tais Dawb, ho tsib tug ces coj mus yos seb puas muaj leej twg yuav no na. Ces thaum lub caij nyoog no ces thaum no ces twb kab hais tias yog li ntawm uas nyob lub moo ces tej zaum yuav tsum yog li ntawm uas 3 moo tej ntawd lawm na. Ces thaum no ces kuv thiaj li ev cov nas ntxhw ntawd, peb mas peb nyob rau pem xoom peb, ces kuv thiaj li ev cov nas ntxhw ntawd mus rau pem tom xoom cuaj. Ces kuv thiaj li ev pais rau niam tais Dawb. Ces ev mus txog ces kuv thiaj li muab tsib tug rau niam tais Dawb tag ces niam tais Dawb kuj muab nyiaj rau kuv. Ces kuv hais rau niam tais Dawb hais tias, niam tais, kuv niam ntes tau 10 tus nas ntxhw diam es muab tsib tug rau koj lawm, koj them nyiaj los lawm tiam sis tshuav tsib tug es kuv yuav nqa coj pem muag seb yos seb muaj leej twg nyob rau ntawm no leej twg ho yuav thiab. Ces thaum no ces niam tais Dawb kuj hais rau kuv hais tias, o, me ntxhais, yog hais tias koj yuav muab tsib tug lawm ko ces koj taug kev qhov no mus tod ces pais nug lawv ib tug zuj zus, tod hais tias seb lawv puas yuav nas ntxhw no xwb mas. Yog lawv yuav ces koj muag rau lawv no xwb. Thaum lub caij nyoog no ces cov nas ntxhw ntawd peb kuj muag ib tug li ntawm 10 npaj xwb na, muag ib tug 10 npaj xwb. Ces thaum lub caij nyoog no ces kuv thiaj li ev cov nas ntxhw ntawd pais ncig ib lub tsev a khas uas nyob rau tom xoom cuaj tod ib lub dhau ib lub. Ces kuv kuj mus dhau li peb lub tsev ces lawv kuj pab yuav li ntawm peb tug nas. Ib lub tsev ntawd kuj muaj ib yig lawv kuj yuav, ces kuv kuj muab muag rau ib tug ntawd ces muag muag tag ces tseem tshuav ob tug tsis tau poob thiab lauj. Ces thaum lub caij nyoog no ces tshuav ob tug nrad tsis tau poob thiab ces kuv thiaj li pheej mus nug seb puas muaj leej twg yuav. Ces thaum no ces tau nyiaj lawm ces zoo siab tag zog. Ces kuj tsis nco qab txog hais tias tsaus ntuj li lawm thiab no na, ces thaum no ces twb pib tsaus ntuj ntawm qhov muag tsis tsawv lawm os. Thaum no ces tib neeg twb mus ua hmo nkag mus hauv tsev zom zaws lawm, ces nraum zoov ces yeej pom neeg tsis tshua tseeb lawm na. Ces thaum no ces ua cas tshuav ob tug nas ntxhw lauj. Ces kuv thiaj li mus rau lub tsev tom ntej zog, ces kuv thiaj mus ces txawm muaj ib tug niam tais laus laus lawv txawm nyob rau tom tod, ces kuv thiaj hais tias, Niam tais, nej puas yuav pab yuav nas ntxhw os? Ces thiaj tias, Koj muaj ib tug pes tsawg na me ntxhais? Kuv tias, Muaj ib tug 10 npaj os. Ces tus niam tais ntawd txawm hais tias, Txhob ua 10 npaj, ua ib tug 8 npaj ces kuv pab koj yuav ob tug tag nrho. Ces thaum no ces kuv kuj xav xav ces kuv kuj hais tias, Kav liam, twb tsaus ntuj lawm, ces 8 npaj los 8 npaj. Ces kuv txawm muab ob tug nas ntawd muag tag nrho rau tus niam tais no na. Ces thaum no ces twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm lauj. Ces thaum no ces kuv kuj tau nyiaj los lawm, ces kuv thiaj mam li los tom Xoom Cuaj tod los tsev. Ces thaum no ces nyob rau sab ntuj tim ub no mas peb tsis muaj foos tsis muaj dab tsi li na. Ces kuv thiaj mam taug kev tom Xoom Cuaj tod los mus, ces taug txoj kev los puag saum roob uas yog txoj kev loj uas los puag saum roob saud mus rau tom Xoom Peb. Ces lub ntawm Xoom Peb es sab qaum roob sab pem mas lawv tuaj, cov neeg tuag lawv muab tuaj mus los coob coob rau pem Xoom Peb pem na. Ces thaum lub caij nyoog no ces kuv thiaj los tom Xoom Cuaj los ces yus me nyuam yaus thiab lauj. Ces yus los ces tau nyiaj lawm ces yus zoo siab ces yus cia li tsis nco qab ces twb tsaus ntuj lawm ces mam li los ces tus muag tag kuv 10 tus nas ntawd ces kuv thiaj mam taug kev los. Ces taug taug kev los ces thaum no ces twb tsaus ntuj kiag lawm lauj, tsis pom kev li lawm na. Tiam sis nyob rau sab Thaib teb tid ces yus muab maub hmo ntuj kam ces zoo nkaus li yus kuj pom kev xwb. Tiam sis yog tias nyob rau sab teb chaws no los yog nyob rau uas lub caij nyoog ntawd ces twb tsaus ntuj lawm na. Tiam sis zoo li hmo ntawd kuj muaj ntsis qaim hli tsis tsawv thiab. Ces kuv thiaj li ev lub kawm qhuav qhuav lawm xwb ces kuv txawm taug ko taw pem tom Xoom Cuaj tod los hla tus niag choj uas ntawm Xoom Cuaj ntawd uas lawv ua tus niag choj rau ntawd. Ces kuv txawm hla los ntawm tus niag choj ntawd tag ces kuv txawm los mus rau ntawm txoj kev uas saum Xoom Peb saud, Xoom Peb loj saud, Xoom Peb ntawd es hla ntawm Xoom Plaub loj ntawd los mus rau tom Xoom Peb na. Ces thaum no ces yuav los mus rau hauv zos, ces tsam pliag ho muaj aub tej ntawd thiab twb tsaus ntuj lawm ces yus kuj tsis tau luag. Ho yuav mus rau saum kev loj saud los yus ib leeg xwb, tsaus ntuj lawm tsis tau luag thiab lauj. Ces ua li cas los kuj ntshai kawg li thaum lub caij nyoog no. Ces kuv thiaj li xav hais tias, kav liam, cia kuv taug kev saum txoj kev loj saum no es nws kuj nyob ze rau peb lub tsev, nyob ze rau ntawm Xoom Peb, peb lub a qha tom Xoom Peb tod ces kuj nyob ze rau ntawm ntawd dua. Ces kuv thiaj li taug kev saum saud ces kuv txawm taug kev zuj zaws los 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 ces kuv yeej los ceev tsawv ceev tsawv los thiab na. Thaum no ces kuv yeej yog ib tug me nyuam ntxhais muaj li ntawm 10 xyoo ntau tej ntawd lawm ces kuv yeej taug nrawm nroos nrawm nroos los. Ces cas thaum kuv los txog ntua rau pem uas txoj kev loj pem Xoom Peb uas qhov ntxhab ntxhab uas ze lub tawj Xoom Peb ntawm ntawd na, ces ua li cas kuv txawm pom muaj ib co me nyuam yaus ua si zom zaws rau ntawm ntawd li na. Ces kuv kuj xav hais tias, ua cas tsam no es tseem muaj me nyuam yaus tuaj ua si rau ntawm ntawd, kuj ua rau kuv kuj siab loj kuv kuj tsis nco qab ntshai thiab na. Kuv kuj xav hais tias tej zaum ntshe yog me nyuam yaus tuaj ua si tsaus ntuj rau ntawm ntawd xwb thiab. Ces thaum no ces kuv nyob deb puag nram no mas kuv yeej hnov lawv tham lus tsis caug tsis caug tsis caug pem pem tuaj thiab lawv luag hi hi ha ha pem pem tuaj li os. Tiam sis cas thaum kuv los ze zus ze zus ze zus rau nws cov me nyuam ntawd ua cas kuv hnov lawv hais lus tsis meej, kuv tsis paub cas lawv hais dab tsi li lawm. Ces cas thaum kuv los kiag rau ntawm ntawd cas qaim qaim hli kuv los kiag ces cov me nyuam ntawd lawv txawm cia li faj rub zam rub zam rau pem ntug kev lawm na. Ces thaum no ces kuv los txog ntawm ntawd ces kuv txawm ntsia ntsia mus rau cov me nyuam ntawd na, ua cas cov me nyuam ntawd mas tib co plaub ntev ntev tag zog xwb na, lawv tseem me tshaj kuv os, zoo nkaus lawv qis tshaj kuv na. Tiam sis kuv thiaj tias, ua cas tsam no tseem muaj ib co me nyuam tuaj ua si ntawm ntawd thiab ne? Ces kuv txawm hais tias, kav liam, tsam pliag kuv niam cem kuv, kuv twb tuaj tsaus ntuj no lawm. Ces kuv txawm nrawm nroos nrawm nroos los. Ces cov me nyuam no txawm luaj hi ha hi ha ces ib tug tuav ib tug tes, ib tug tuav ib tug tes ces lawv txawm cia li mus rau pem sab pem uas cov niag kab tsib, cov niag lub niag vaj, cov niag vaj uas kab tsib nyob rau sab pem qaum kev pem mus rau sab tom cov toj ntxas lawm na. Ces kuv ntsia ntsia mus ces ua cas txawm muaj ib tug tig kiag tuaj ntsia kuv. Kuv ntsia mas ob lub qhov muag mas dub dub tag zog npaum nkaus li cov me nyuam uas peb nyob teb chaws Amelikas no thaum peb ua Halloween ne peb muab ob lub qhov muag ntawd tha xiav xiav dub dub ntawd na. Tiam sis cov me nyuam ntawd lub qhov muag mas dub nciab cuag li ntawd na, tab sis mas yeej pom lawv muaj qhov muag thiab. Ces kuv thiaj ntsia mus rau ces ua rau kuv saib lawv ob lub qhov muag ces ob lub qhov muag ntawd ntsuj lug tag zog lauj. Ces txawm ua rau kuv tsis tshua tau luag lawm lauj. Thaum no ces kuv plaub hau cia li xob tag, plaub hau xob tas li lauj. Ces thiaj ua rau kuv thiaj li khiav ceev ceev ntawm qhov ntawd dhau plaws cov me nyuam ntawd los rau tom no. Ces txawm tsis pom cov me nyuam ntawd lawm, cov me nyuam ntawd cia li mus rau sab nraum roob nraud na. Ces thaum no ces kuv thiaj li los nrawm nroos nrawm nroos nrawm nroos los txog ntua ntawm txoj kev uas xum peb uas qis los mus rau ntawm kev xum peb uas lawv pheej kwv kwv tuag tuaj ntawm ntawd. Ces cas thaum kuv los txog ntua rau ntawm ntawd na, ua cas kuv txawm pom ib tug txiv neej laus nws sawv nrheev rau ntawm qhov kev uas nce nce puag hauv xum peb tuaj nto plaws rau ntawm ntawd qhov kev ntawd na. Ces ua cas ib tug txiv neej cas nws sawv ntawm ntawd tiam sis nws tig nraub qaum tuaj rau kuv xwb. Ces thaum no ces yus yog me nyuam yaus xwb ces kuv kuj ntshai thiab na, rau kuv yog me nyuam ntxhais thiab ces kuv yeej ntshai thiab os. Ces kuv los rau ntawm ntawd ces kuv khiav ceev ceev dhau plaws ntawd los rau tom no cas kuv mus nrawm nroos nrawm nroos cas kuv mloog npav mus nkaus li ib tug neeg pheej caum kuv, hnov rau nkaus li mus mus kev caum kuv thiab na. Ces txawm ua rau kuv ntshai ces kuv txawm khiav ceev ceev los mus rau tim a qhas, los rau tim peb lub a qhas lawm na. Peb nyob rau tim a qhas uas ze rau ntawm uas Hmoob Koom Haum ib sab tsim deb ntawm ntawd rau sab tod xwb ces peb cov qhov dej yeej nyob rau ntawm ntawd. Ces thaum no ces kuv los mus kiag rau ntawm ntawd ces cas thaum kuv los mus txog kiag rau yuav ze rau ntawm peb lub tsev neeg kag kiag los mus rau hauv, tshuav li plaub tsib lub quav tsev xwb es los mus txog tom peb tsev tod ces peb txawm muaj ib tug txiv hlob txawm muaj ib tug aub nyob rau sab nraum nraud ces cia li tom zom zaws tuaj ntag na. Tom zom zaws tuaj ces thaum no ces ua rau kuv ntshai thiab lauj, kuv xav tias ua tsam pliag aub tom aub caum aub tuaj es aub tuaj tom kuv thiab lauj. Ces thaum no ces ua rau kuv haj yam ntshai lawm lauj. Ces ua rau kuv cia qw nrov nrov tag zog ces thaum lub sij hawm no ces txawm muaj ib tug nus Hmoob Thoj nyob rau ntawm ntawd. Ces tus nus Hmoob Thoj nws tab tom tuaj da dej tag ces nws txawm los mus ntawd ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, ua li cas koj qw nrov ua luaj li na? Kuv thiaj li hais tias, cov niag aub tuaj, cov niag aub tuaj, kuv ntshai cov niag aub dhau os, cov niag aub tom kuv os. Ces thaum no ces cov niag aub ntawd dhia sib huas hnyev tuaj cas lawv cia li tsis tuaj ntawd tom li kuv ho lawv cia li tom rau tom kuv pob tw rau sab tod los na. Ces thaum no ces tus nus Hmoob Thoj ntawd thiaj hais tias, yog koj ntshai koj mus dab tsi los tsaus ntuj tag npaum no koj tseem los txog ntawm koj? Ces thaum no ces kuv thiaj hais tias, o, twb yog pas tas kuv niam kom kuv ev cov niag nas ntxhw tuaj mus muag mus rau tom Xoom Cuaj mus rau niam tais Dawb na, es kuv ev tuaj mus rau niam tais Dawb es kuv muag tag tsib tug rau niam tais Dawb lawm ces tshuav tsib tug tsis poob. Ces kuv thiaj li muab tsib tug no coj pas yos muag seb puas muaj leej twg yuav no ces twb yog tsaus ntuj kiag es lawv mam pab kuv yuav tag tsib tug thiab, es kuv thiaj mam los tom Xoom Cuaj los xwb. Ces peb tus nus ntawd thiaj li hais tias, tsaus ntuj npaum no lawm tseem mus dab tsi, tseem mus dab tsi no? Yog hais tias mus ces kuj tag kis mam rov qab mus muag dua, ho muag tsis poob los kuj ev los tsev los pob. Ces thaum no ces kuv peb tug nus Hmoob Thoj ntawd thiaj li, kuv thiaj nrog peb tug nus Hmoob Thoj ntawd wb thiaj los rau pem tsev lawm na. Ces los txog ces kuv niam thiaj li hais tias, ua cas koj mus dab tsi na? Koj mus es koj mus ev cov niag nas ntxhw coj mus muag xwb, koj los mus ib hnub tsaus ntuj ntais no tsam no koj mam los txog ntawm koj los me ntxhais. Kuv thiaj tias, niam, koj kom kuv coj mus rau niam tais Dawb no tiam sis niam tais Dawb yuav tsib tug xwb ne. Es tshuav tsib tug ces kuv thiaj li muab tsib tug coj mus yos seb puas muaj leej twg pab yuav no. Es kuv thiaj muab coj pais yos yos ces twb tsaus ntuj lawv mam li yuav tag es kuv thiaj mam li los xwb. Ces thaum no ces kuv niam thiaj tias, o, kuv ua hauj lwm ua tab laj es kuv seem sau kuv tej niag ub no los kuv cia tsis nco qab txog koj los me ntxhais, ntshe koj tsis tau luag los pob, tsam no lig tag mus no koj mam los txog ntawm koj. Kuv niam txawm hais li no rau kuv, kuv niam mas yug tau peb coob coob tag zog, peb muaj li ntawm yim leej li. Ces yog li no ces kuv yog tus hlob hlob kiag hauv peb tsev neeg na. Ces thaum no ces kuv niam los txog tsev ces tej zaum kuv niam pheej los nrog los ua hmo los saib kuv cov viv ncaus thiab kuv cov niam hluas thiab kuv cov nus lawv lawm ces kuv niam tsis nco qab txog kuv lawm na. Ces thaum no ces ua rau kuv mas yeej ntshai poob plig tag li na. Ces los txog tsev ces kuv niam thiaj hais tias, ces kuv niam tias, ua cas tsam no es koj mam los txog ntawm koj na? Ces kuv niam txawm hais li ntawd rau kuv ces kuv niam kuj tsis hais li cas lawm thiab. Ces kuv niam txawm hais tias los txog ces kuv tuaj ua tau hmo ces noj hmo mas me ntxhais. Ces thaum lub caij nyoog no ces kuv thiaj li los noj hmo tag, ces kuv thiaj hais rau kuv niam tias, niam, kuv nqa cov niag, ev cov niag nas ntxhw no coj mus muag rau niam tais Dawb, tsib tug mus rau niam tais Dawb thiab kuv ho muaj tsib tug muag es thaum kuv los txog puag tom kev tod na, es txoj kev ntawm yuav los rau tom peb no saum kev loj saud na, kuv pom muaj ib co me nyuam yaus tuaj ua si saud tiag niam. Lawv tseem me tshaj kuv os, lawv tuaj ua si, lawv yuav plaub ntev ntev tag zog lawv tuaj ua si, muaj li tsib rau tus tuaj ua si saum saud. Es lawv ua si, lawv luag hias ha sib tham luag hias ha tiam sis thaum kuv los ze ze rau ntawm lawv, xyov kuv tsis paub tias lawv hais dab tsi li, yeej hnov lawv tham thiab tiam sis mas tsis paub hais tias yog lawv hais dab tsi no. Ces lawv cia li faj zam faj zam faj zam ces lawv cia li sib tuav tes ces lawv cia li mus rau saum qaum kev, mus rau tom cov niag toj ntxas tod lawm tiag niam. Ces thaum no ces kuv niam thiaj li hais tias, ua me ntxhais, es koj niam pom li ntawd ntag? Kuv thiaj tias, kuv pom li ntawd mas niam, thiab kuv los txog saum kev saud es kuv pom muaj ib tug txiv neej sawv saum kev saud thiab. Tus txiv neej ntawd sawv tig nraub qaum tuaj rau kuv xwb, ces ua rau kuv tsis tau luag, ua rau kuv ntshai ces kuv thiaj li khiav ceev ceev los rau tom no. Ces thaum kuv los mus txog rau tom kev tom no ces muaj rau kuv mloog mas zoo nkaus li muaj leej twg caum kuv thiab raws kuv qab los thiab na niam. Tiam sis thaum kuv los txog rau ntawm kev uas yog txog rau ntawm peb tsev no es hla tus kwj ha ntawd los rau tim no ces thaum kuv hla kiag tus kwj ha ntawd los ces los txog ntawd ces hlob lawv tus aub tom tuaj thiab lawv pab aub me nyuam aub ntawd tom tuaj ces kuv ntshai tias tsam pliag aub tuaj tom kuv no es kuv thiaj li quaj thiab kuv thiaj li qw nrov nrov tag zog. Ces tus nus no thiaj li los pom kuv ces nws thiaj hais rau kuv hais tias ua cas kuv thiaj li ho los dab tsi rau ntawm no, es cas kuv ho qw dab tsi ua luaj no ces kuv thiaj hais tias twb yog aub dhia tuaj es kuv ntshai tsam aub tom kuv es kuv thiaj li qw xwb. Ces nws thiaj li coj kuv los xwb os niam. Ces thaum no ces kuv niam thiaj tias, Ob, me ntxhais, ntshe koj poob plig tag lawm pob. Ces thaum ntawd ces kuv hais tias kuv yeej ntshai kawg li, ces tom qab lub sij hawm dhau mus ntawd ces txawm ua rau kuv cia li tsis qab los noj mov li na. Ces ua rau kuv cia yuag yuag tag zog, thiab kuv daj daj ntseg yuag yuag tag zog ces ua rau kuv cia li tsis los plhu thiab kuv cia nkees nkees tag zog. Ces thaum twg kuv mus pw tsaug zog ces kuv yeej ua npau suav hais tias kuv nrog ib co me nyuam yaus mus ua si rau ub rau no li ntawd li xwb na. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kuv txiv thiaj li hais rau kuv niam hais tias kom kuv niam npaj kuv niam cov nyiaj seb kuv niam twb mus muag muag khoom kuv niam tau nyiaj npaum li cas, kom kuv niam tsij muab kuv niam ib qho nyiaj los tso, pab yuav ob tug qaib coj los hu kuv plig, rau qhov kuv niam kom kuv mus muag nas ntxhw rau puag tom xoom cuaj kuv los ntawd tej zaum muaj dab muaj tsuag hem kuv es kuv poob plig lawm. Rau qhov los tau ib ntus no kuv daj daj ntseg tag zog, kuv niam mas kuv niam khwv khwv tag zog, kuv niam tsis nco qab ntsia yus li os. Tab sis kuv txiv pom kuv daj daj ntseg thiab kuv cia li los qaug txaj, kuv cia li tsis qab los noj mov. Ces kuv txiv thiaj li hais ntawd rau kuv niam. Ces kuv niam thiaj li mam los ntsia ntsia kuv, kuv niam thiaj mam los saib kuv ces kuv niam thiaj tias, Ub, ntshe tej zaum yog kuv poob plig lawm tiag. Ces thaum no kuv niam thiaj li mam mus yuav tau ob tug qaib los. Ces kuv niam thiaj li mus kom peb tus txiv hlob tuaj hu kuv plig. Ces hu kuv plig tag, ces hu kuv plig tag los kuv yeej tsis zoo li thiab lauj, ua rau kuv cia li mob kiag rau saum txaj li lawm lauj. Ces thaum kuv mob ntawd lawm ces kuv yeej npau suav mas kuv nrog cov me nyuam yaus mus ua si rau ub rau no thiab nrog lawv mus ua si rau puag saum tej roob, mus ua si rau tom tej hav dej, mus ua si rau qhov ub qhov no li ntawd xwb tiag. Ces thaum no ces kuv cia li los mob kiag lawm lauj. Ces kuv niam, kuv txiv thiaj hais rau kuv niam hais tias kuv niam pheej tsis mus muag, kuv niam yuav mus muag nas ntxhw, kuv niam tsis mus, kuv niam es kuv niam pheej kom kuv mus, es kuv nyuam qhuav muaj li 10 xyoo no xwb es kuv ev nas ntxhw coj mus muag es kuv los tsaus ntuj npaum ntawd ces kuv los pom li ntawd ces tej zaum ntshe kuv ceeb kuv ntshai lawm ces tej zaum lawv coj tau kuv tus plig nrog lawv mus lawm no na. Ces kuv txiv cem cem, kuv txiv thiaj cem kuv niam, ces kuv txiv thiaj hais kuv niam tias kom kuv niam yuav tsum tau muab kuv niam cov nyiaj los tso, yuav mus thov ib tug hlob, tus hlob twb hais tias tej zaum yog kuv poob plig lawm. Ces yog li ntawd ces kom rov qab mus hais hlob kom hlob tuaj ib thaj neeb kho kuv, es kom kuv niam yuav tau mus yuav ib tug tshis thiab yuav ib tug dev ib tug aub coj los tso, kom hlob tuaj ib thaj neeb kho kuv no na. Ces thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj mus yuav tau ib tug tshis ho thiab ib tug dev thiab. Ces kuv niam thiaj los ua, thiaj hu tus hlob tuaj ib thaj neeb kho kuv, ib thaj neeb hnyav tag zog kho kuv ces tus hlob ntawd thiaj li pais coj tau kuv tus ntsuj plig los thiab, thiaj ua thaj neeb hnyav no kho kuv tag ces txawm muab tus aub tua ces muab coj niag taub hau coj mus tso rau nram qhov rooj na. Nyob tim ub ces tsev ces niag tsev nqeeb xwb, ces muab lub niag taub hau coj mus tso rau nram qhov rooj ces tus hlob thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias kom lawv txhob pub kuv tawm hauv tsev li ntawm peb hnub, tsis txhob pub kuv tawm hauv tsev mus rau qhov twg li, tawm nraum zoov li. Ho tom qab peb hnub ntawd no ces kuv yuav tsum tsis txhob mus txoj kev uas saum xoom peb ntawd mus rau tom xoom cuaj xoom plaub ntawd ib zaug. Thaum lub caij tsaus ntuj ntawd los yog nruab hnub ntawd los kuv txhob mus li lawm. Yog hais tias kuv yuav mus no ces kuv tsum tau lug kev los yog mus puag hauv tshav npas ntawd rau puag xoom peb ntawd mus rau puag nram xoom plaub, tab xoom plaub ntawd mus rau puag nram tshav npas ntawd ces mam li taug kev sab ntawd mus rau sab tid mam tuaj mus rau puag tom xoom cuaj xwb. Ces txoj kev uas saum xoom peb uas yog Thaib Tshom los mus kiag rau saum xoom peb es cov neeg txoj ntxas ntau ntau es lawv muab hu pem qaum kev ntawd ces txoj kev ntawd kom txwv tu nrho tsis txhob pub kuv mus txoj kev ntawd ib zaug li lawm. Vim rau qhov hais tias thaum kuv los mus taug kev los rau saum saud ces cov me nyuam uas los ua si me nyuam poj ntxoog ntawd lawv twb coj tau kuv nrog lawv mus lawm no na. Lawv coj tau kuv tus plig nrog lawv mus lawm ces kuv thiaj li mob, ces thaum kuv mob lawm ces kuv thiaj pheej ua npau suav pom, kuv thiaj npau suav nrog lawv mus ua si rau ub rau no li ntawd los twb yog vim lawv coj tau kuv tus plig mus lawm no. Ces tus txiv hlob ntawd tuaj ua neeb tag twb mus tso tau kuv tus ntsuj plig thiab mus txhiv tau, muab nyiaj mus txhiv tau rov qab los tag lawm ces kom kuv txij kiag thaum ntawd los kom kuv tsis txhob mus saum txoj kev saud ntxiv lawm no. Ces tom qab lub sij hawm dhau mus ces tus txiv hlob no tuaj ua neeb tag ces kuv thiaj li rov qab qab los noj mov, ces kuv thiaj li ntsej muag rov qab tshiab tuaj ces kuv thiaj li tsis yuav npau suav mus nrog cov me nyuam ntawd mus ua si ntxiv lawm na. Ces tom qab no ces kuv thiaj tsis tau luag mus saum txoj kev saud ib zaug li lawm. Ces yog txawm yuav yog nruab hnub los kuv yeej tsis tau luag mus li na. Ces yog tias yuav mus rau tom xoom cuaj ces kuv yeej tau mus rau puag nram xoom plaub uas nrad tab laj xoom plaub nrad ces mus rau puag nram tshav npas no ces kuv mam li taug kev puag nrad mus rau puag tim xoom plaub tid, ces mam hla ntawd los rau tom xoom cuaj xwb. Ces rov qab los tom xoom cuaj los no ces kuv tsum tau rov qab los mus rau hauv zos hauv, hla mus rau hauv tshav npas ces mam taug kev los rau pem xoom plaub no ces mam los mus rau pem tab laj ze plaws rau pem xoom ib no los mus rau pem xoom peb ces peb mam rov qab los rau pem peb tsev xwb no na. Ces thaum lub caij nyoog no ces nws ua li no ces kuv yeej mus li no xwb ces kuv yeej tsis tau luag mus saum txoj kev saum ntxiv lawm. Ces tom qab no ces kuv thiaj zoo rov qab los ces nim no tom qab no kuv loj los kuv thiaj mam paub hais tias, o, cov me nyuam kuv los txoj kev saum xoom peb saud es kuv pom ntawd ces yog me nyuam poj ntxoog xwb. Es kuv thiaj paub hais tias cov ntawd yog me nyuam poj ntxoog no na. Ho tus niag kuv los mus rau tom kev kuv pom nws sawv tig nraub qaum tuaj rau kuv ntawd ces tej zaum nws kuj yog ib tug dab tuag los yog ib tug neeg uas nws tuag es tej zaum lawv kwv nws tuaj mus rau saum toj ntxas saud, es lawv nyuam qhuav kwv tuaj mus faus ib tug txiv ntxawm nyuam qhuav tuag lawv kwv tuaj mus faus rau saum saud tej zaum ntshe nws tus xyw sawv los nyob rau ntawm kev ntawd ces kuv thiaj li pom li ntawd. Ces yus tseem yog me nyuam yaus xwb ces yus thiaj pom li ntawd ces ua rau yus ntshai ces thiaj ua rau yus ceeb yus ntshai ces thiaj ua rau yus poob plig lawm. Ces yus tus plig thiaj li nrog lawv mus li ntawd lawm na. Ces tom qab no ces kuv yeej txiav tu nrho txoj kev ntawd ces kuv tsis tuaj mus taug txoj kev ntawd ntxiv lawm. Ces tom qab no peb thiaj li xam phaj tuaj rau sab teb chaws Amelikas ntawm no lawm xwb. Ces txoj dab neeg ntawm no kuv yog kuv txoj dab neeg kiag na, thaum kuv nyob rau hauv Vib Nais. Ces yog li no kuv thiaj li muab tuaj rau tus viv ncaus ntawm no tham rau saum huab saum cua ua ib qho kev lom zem xwb. Nws kuj tsis txaus ntshai npaum li cas thiab, tiam sis thaum lub caij nyoog no yus yog me nyuam yaus xwb ces yus kuj tsis paub. Ces yus kuj xav hais tias ntshe tej zaum tsis yog poj ntxoog, ntshe tej zaum yog me nyuam yaus ua si xwb. Tiam sis mas thaum kuv los mus pom tus txiv neej uas sawv dub nciab ntawd nyob rau tom kev tod ces yeej ua rau kuv ntshai na. Ces yog li ntawd ces kuv thiaj li los mob mob li ntawd ces tuaj rau sab teb chaws Amelikas ntawm no ces kuv hnov nej tham dab neeg saum huab cua no ces thiaj muab txoj dab neeg uas thaum kuv nyob rau tim Vib Nais no tuaj rau tus viv ncaus no tham rau peb mloog ua kev lom zem los xaus li no xwb. Ua tsaug rau tus niam tsev los yog tus viv ncaus uas koj muab koj txoj dab neeg tuaj rau kuv tham rau saum huab saum cua no. Kuj txaus ntshai kawg thiab na yom. Nyob rau tim Vib Nais kuj muaj tej yam txaus txaus ntshai li ko kawg na. Tab sis yog me nyuam yaus ces kuj tsis nco qab ntshai thiab, tiam sis mas tej zaum koj yeej ntshai lawm koj thiaj mob thiab kuv xav na. Ces yog li no ces ua tsaug rau koj txoj dab neeg uas koj muab tuaj rau kuv tham rau saum huab saum cua no na, tus viv ncaus na. Ua tsaug rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus uas nej nrog kuv koom txoj dab neeg no thaum pib los txog rau thaum xaus no lawm los kuv kuj nqa tes ua nej txhua leej txhua tus tsaug. Nej cov YouTuber uas nej twb ho caum kuv peb sib caum ua ntu zus rau saum huab saum cua no los kuv kuj nqa tes ua nej txhua leej txhua tus tsaug thiab. Yog hais tias nej tuaj rau saum no no los kuj ho nias paj nias hoj kom kuv paub hais tias nej tuaj caum kuv thiab no na, es kuv thiaj li caum nej rov qab yooj yim thiab. Tau ib ntus no kuv yeej tsis muaj sij hawm li thiab ces kuv thiaj tsis tau los hais dab neeg li lawm. Es yog li ntawd kuv busy ces kuv thiaj tsis tau los hais dab neeg rau nej mloog li lawm na. Nej cov tos tos los kuj tos tos kawg li lawm thiab. Yog li no ces txoj dab neeg ntawm no muab tham coj los xaus li no lawm xwb, peb mam sib ntsib nyob rau lwm daim uas yuav los tom ntej no. Sib ntsib dua, nyob zoo txhua leej txhua tus.